Gue ada berita buruk. Emeril Khan Mumtaz, anak sulung Ridwan Kamil, Gubernur Jawa Barat, sampai saat ini dikabarkan belum ditemukan dan masih dalam pencarian. Emeril Khan yang dikabarkan hilang karena terseret arus sungai itu membuat warganet berbondong-bondong untuk mendoakan anak Ridwan Kamil dengan harapan bisa secepatnya ditemukan. Kabar hilangnya Emeril Khan di Sungai Are yang ada di Swiss kini mengejutkan seluruh keluarga dan warga Indonesia. Kesedihan pun kini menyelimuti sang keluarga tercinta dan juga kerabat terdekat. Tak hanya keluarga dan kerabat, namun kekasih Eril juga turut bersedih karena mendengar kabar hilangnya Eril sang kekasih. Oke Sobat Lesjar, agar tidak terjadi kesalahpahaman, mari kita simak saja informasi selengkapnya. Dan sebelum lanjut, jangan lupa untuk menekan tombol subscribe-nya agar kalian tidak ketinggalan update dari Lesjar Channel. Nabila Isma itulah nama kekasih Emeril Khan Mumtaz saat ini. Walaupun ia merasa sedih, Nabila hanya bisa pasrah dan mendoakan untuk sang kekasih. Kesedihan yang menyelimuti Nabila terungkap di beberapa momen yang ia unggah di Instagramnya. Ia membagikan canda tawanya bersama sang kekasih di kala itu. Namun yang membuat terharu adalah terlihat percakapan terakhir bersama Eril sang kekasih di akun Instagramnya. Ia sempat memposting video Instagramnya, di mana video itu diposting oleh Nabila pada tanggal 3 Januari 2022. Cuplikan belanja bareng awal tahun, milihin baju buat masing-masing. Maksa @emerilkan nyoba style baru pakai jaket merah mencolok. Kira-kira cocok nggak? Tulis Nabila. Gimana kalau kita beli baju terus kamu pilihin aku? Aku pilihan kamu terus harus langsung dipakai. Kata Eril dalam percakapan. Percakapan terakhir yang diunggah sang kekasih Eril itu pun langsung dibanjirin komentar dengan emoticon sedih dan banyak yang mendoakan semoga Emeril Khan Mumtaz segera ditemukan. Oke Sobat Lesjar, mari kita doakan saja semoga Emeril Khan Mumtaz segera ditemukan. Dan jangan lupa untuk selalu support channel YouTube ini dengan like, comment, dan subscribe.